No yog kuv ob tug me nyuam tub lawm, txawj hlais nplej tas tas li lawm. Tus hnav lub tsho txaij tod yog tus hlob, tus hnav lub tsho no yog tus khi khi nplej no yog tus yau lawm. Tus hlob tod muaj 10 xyoo, ho tus yau no muaj 9 xyoo na. Txawj hlais nplej tas tas lawm. Yus hlais nplej txog qhov twg hlais nplej txog qhov ntawd lawm. Xyoo no muaj muaj kab mob li, ces coj me nyuam tuaj hlais nplej na, hoo hias los tsis tau kawm ces coj me nyuam tuaj hlais nplej na. Tus hlob tom no kawm hoob tsib xyoo no, ho tus yau no kawm hoob peb na, xyoo no na. Tab sis muaj muaj kab mob ces xib fwb lawv tsis tau qhia ntawv na. Cia seb kab mob puas dua, kab mob dua ces thiaj li tau rov qab mus kawm ntawv no na.